femina sun il Kimi e sun in da 80 acturs en nies teater. Ei setracta sur dil liun Albert che saveva scriver. Nus tuts havein gidau da far quei teater. Jeu ditg vus, quei era ina lavurada, aber voll cool. Vegni e mirei. Entschiet ha tut cun las ideas da nossas scolastas avon bien in onn. Las ideas han ei priu d'in cudisch da maletgs, aber las scenas vein nus fatg sez. Mintga classa ha studegiau ideas e da quellas ha lu dau ina scena e cun quella ha dau igl entir teater. Ei ha atgnamein fetg sempel, aber mintgaton tratgi tscheu, oh quel vess da far quei meglier ni tschei. In teater musical drova secapescha era musica. Ensemen culs musicists vein nus studegiau ora ils texts sillas canzuns. E tgei fuss in teater senza culissas? Quell'entira culissa ei dallas furmiclas, tenor quella plonta cheu. Quella plonta drovan las schemgias ed ils utschals e drova enorm lavur. Mesjamna, also ir cu nus vein turnau eran ils scolars giu ed han baghegiau quei cheu. A quei veis gnanc vus fatg? Na, aber gidau cun veza tuttina. Ils costums vein nus era fatg sez. Ils pinguins vein zacusiu, ils papagais zambergiau ed las zebras colurau. So, oz vess veu tgi che drova tut da far per far in teater. Ma la pli impurtonta caussa vai jeu emblidau. Nus stuein trenar, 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 trenar.